Habis kuota no. Aduh dah duit aku. Nah, ado 10.000. Cukuplah beli kuota. Kalu aku beli kuota, kagek aku dak pacak makan siang. Nah, idak masak ini. Beli kuota, beli makan. Kuota, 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 makan. Aduh, laju lapar perut aku. Beli makan be lah. Alhamdulillah. Kenyang akhirnyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, dari sedekah. Kau tadi aku beli kuota bae.